Kuoth bɛ na waŋ nhiam mi dee. Kä jälɛ kɛɛl kɛ na. Tin guɔ̱ɔ̱r kɛ na. Kɛ lɛ ti ga̱a̱c kɛ na. Aleluya. Lɛ ti ga̱a̱c kɛ na bɛ kɛn kuan a guɔ̱ɔ̱r. Ɔ mi cia tɛth piny mi gee na bɛ yi̱k kɛn. Mi cia cuk kun kuany, but gua̱th in kuany yi cuk kun, cia Kuoth thia̱a̱ŋ mɛn kiɛɛr kɛ yɛ. Ɛ jɛn wä tuɔɔk ɛ ti ga̱a̱c kɛ na. Amen. Aleluya. Amen. Tɛn ilɛ buɔ̱m di la jɛ ko̱r ci nɛ wä ti thi̱n. Ji̱n kä ruaadu te Kuoth kiɛɛr kɛ yɛ. Amen. Kiɛ cuk ɣän ci tɛl lat kɛ nɛ diɔ̱k. Ci ni ci kaw. Cɛ wä gua̱a̱th in bi nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k. Ram mat kɛ kui̱ ciöt in. Ta̱a̱ kɛl kɛ kɛ duel Kuɔth kɛ nɛ diɔ̱k. Aleluya. Duel Kuɔth kɛ nɛ diɔ̱k. Oh my God. Thank you, Father. Kuoth tëë ja̱ cɔc jiök. Tëë ja̱ cɔc jiök ce̱tkɛ mɛ cɛ te kɛɛl kɛ Muthɛ, bä te kɛɛl kɛ. But Kuoth cɛ bi te kɛɛl kɛ ja̱ cɔc baŋ ni mi ci ja̱ cɔc riɛk kɛ la lɔt. Riɛk bä dee kiɛ wä jiök wä warɛgak ŋuɔ̱t ni mɛ a ci luɛɛr thuɔ̱k. Ca riɛk ni ciaŋ kɛ wäl. Tëëkɛ ni ti lo̱k ɣöö dee kɛ kä lo̱k kɛ riɛk kɔ. Kɛ ɣöö li̱ek riet Kuɔth ba ji̱ kɛɛl. Aleluya. Ca ji̱ wä tɔɔk wä ni kɛ ɣöö li̱ek riet Kuɔth tin deri kulɛ buɔ̱m rɛydiɛn. Aleluya. Ca nyuɔth ɣöö ca ji̱ bi kɛɛl thilɛ mi bi cuŋ nhiam. Cɛ ben ala riɛk kɛ cuɔ̱c thilɛ mi bi cuŋ nhiam mi duundɛ mi bi la ɣöö riet kä kuäny ni ciaŋ. Ɛ jɛn bi riɛk kulɛ luäŋ ɛ cuɔ̱c kɛ kɛ. Ba tëëkɛ ni ti ci kɛ luɔc ca bi kɛɛl ba lo̱k kɛ riet Kuɔth tin Kuɔth buɔ̱m ni cɛ thi̱n. Ba ji̱ kɛɛl wä nɔ. Aleluya. Amen. Ala kɔn, ca kɔn kɛn kɛ liɛc Yecu Kritho. Cɛ ni cɛ li̱w kɛ jɛ cɛ riet cɛ tuur, ci duer cɛ thɔk, duer ɛ nyiɛna. Jɔɔcɛ mi ŋi̱i̱c kɔn, ŋi̱i̱c kɔn rɛy ka̱nä, mi kɛ kɔn di̱i̱t, kɛ kɔn di̱i̱t rɛy ka̱nä. Tin lät kɔn kɛ rɛy luaak Kuɔth, lät kɔn kɛ rɛy ka̱nä, ca kɔn kɛn. Ba tëëkɛ mi go̱o̱r kɔn rɛy ka̱nä. Min go̱o̱r kɔn rɛy känä jɛ nɛ kɛ ɣöö ka̱n ciɛ lɛ raan. Ka̱n ɛ duŋ Kuɔth kɛ ɣöö ɛ duŋ Kuɔth ci Kuoth ɛ la̱t cɛ thuɔ̱k kɛ Yecu Kritho. Min go̱o̱r kɔn rɛy ka̱nä ɛ ti mi do̱raar. Aleluya. Amen. Ka̱n ciɛ lɛ raan. Ɛ free gift, ɛ muc mi lɔr kä Kuoth mi cɛ ka̱m na. Ciɛ ci raan mi dee luŋ ɛ lätni. Kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ raan cäŋ ni mëë cɛ gua̱c kɛ Kuoth ciɛ jɛn ci luɔ̱c nhiam Kuɔth. Ɛ Kuoth ci luc kä jɛ tuɔɔk ɛ raan mɛn jakä lɔ. Kɛ ɣöö duerɛ ci raan ɛ la̱t cɛ raan da̱k kɛnɛ Kuoth. Mëë ci Yecu Kritho cɛ li̱w ka̱n ɛ ci ba thiɛk ka̱m raan ba rɛy kɛnɛ tëëkɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ rɛydɛ. Kɛ cäŋ ɛ ci Yecu Kritho cɛ ji̱ tɔl kä ci jɔwdɛ ŋäth. Ci ka̱n bi ciet ɛ ci. Aleluya. Amen. Cäŋ ɛ ci Kuoth cɛ ji̱ tɔl kɛ jɛ. Ci ka̱n bi ciet ɛ ci. Yecu Kritho ci li̱w kɛ kui̱ nɛɛni tin gɔw kärɔ̱diɛn. Li̱w kɛ kui̱ nɛɛni diaal batdɛ ni ɣöö bi ka̱n bɛ ben tekɛ luɔt. Ɣöö ci jɔwdɛ ci ji̱ liŋ kä ci ji̱ ŋäth kä ci ji̱ go̱r bi ja̱l kɛɛl tuɔɔk kä jɛ. Bɛ kulɛ jɔɔc i̱ ci mëë ci Yecu Kritho mëë cɛ la̱t ci jɛ ŋic. Ɛ jɛn kulɛ cuɔ̱ŋ nhiam nath kɛ jɛ kɛ jɛn mi go̱o̱r ɣöö bi Yecu Kritho bi jɛ guɔ̱ɔ̱r. But kɛn i̱ tiɛɛl tin ŋuɔ̱t ci ɣɔ̱ kɛn Yecu Kritho li̱w kɛ kui̱dɛ. But thilɛ jɔw mi ci kɛn ɛ liŋ mi go̱o̱r tin guurдɛ. Aleluya. Amen. Ka̱n lätdɛ Kuoth. But banɛ wä ko̱o̱r ni. Tëëkɛ nɛy ti ci lɛr rɛy känä lɛr kɛn jɔk känä. Kä go̱o̱r ko̱o̱r dee nɛy bia lɛr rɛy känä. Tëëkɛ nɛy ti lɛr jɔk känä cikɛ lɛr rɛy känä. Kɛ rɛy känä ɛ jɛn te tekɛ do̱raar jek ɛ ca jek jɔk känä ɛ thilɛ känä wi̱i̱ go̱o̱r tekɛ do̱raar. Tekɛ do̱raar jek ɛ dee cieŋ a ji̱ cak ji̱ kɛn kɛ nhiam. Biɛ kulɛ wä go̱o̱r ɛn tekɛ do̱raar rɛy känä. But tëëkɛ nɛy ti ca̱a̱ŋ kɛ giɛk. Kɛ ɣöö cikɛ ka̱ndiɛn cikɛ lɛ bak. Banɛ ruac kɛ diɔ̱k. Aleluya. Amen. Banɛ ruac kɛ ka̱n, banɛ ruac kɛ bap kɛnɛ kɛ ɣöö ti ni ka̱ndiɛn bap. Dɔ̱ŋ ci tha̱a̱ŋ a thiec i̱ ka̱n i̱ derɛ bap dee. Banɛ ruac kɛ tekɛ do̱raar in jɛ kɛ rɛy känä. Lat Ja̱a̱ŋ cio̱kä 4, riet 12. Canɛ ka̱n lat. Cuɔ̱ŋ ŋuan riet wäärä. Kä thilɛ kään tëëkɛ kä rɔ̱diɛn kä thilɛ ciötdädiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ kään tëëkɛ kä rɔ̱diɛn kä thilɛ ciötdädiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi bi kɔn dhil kɛn. Mi bi kɔn dhil kɛn. Ci Peter kɛnɛ John cikɛ na cuŋ inɛ. Ca kɛ thiec jɛ nhiam kä bäni ti ci duɔth jɔk. Ɛn ɣöö ciöt ŋa kɛnɛ luäŋ ŋa min jiɛc yɛn wut ɛ dueeny ɛmɛ. Riet ëë ci kɛn ɛ bä lat jɔk cikɛ wä thilɛ buɔ̱mdädiɛn kä thilɛ ciötdädiɛn kä thilɛ kään tëëkɛ kä rɔ̱diɛn. Ɛn i̱ ciöt Yecu Kritho. Yecu Kritho ca jɛ lat inɛ kä Mɛthiu cio̱k kɛ riet 21. Ca jɛ bɛl jiök i̱ cu dual kɛ kuɛn ciötdun i̱ Meri kööm ɛn te rɛydɛ lät i̱ yieen gua̱a̱r rɔ thi̱n. Jɛn ba dap kɛ dho̱o̱l kä ba jɛ cɔl i̱ Yecu mi lun ɣöö bi Kuoth bɛ nakä. Ɛn puɔ̱ny Yecu Kritho jɛ la ka̱n. Amen. Aleluya. Amen. Yecu ni diɛn Yecu puɔ̱nydɛ mi ci ciötdɛ ci jɛ nhɔk ɛ jɛn ka̱n. Bi ka̱n bi ɣä go̱o̱l. Kɛ jɛ la kɛn ɔ. Amen. Ci Peter nyuɔ̱th na thil ciötdädiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ba lipɛ na mi go̱o̱r kɛn ka̱n ɛ ciöt Yecu Kritho ŋun. Nyothɛ jɛn. Ka̱n ɛn ɛ kɔn rɛy. Dɛdɛ ram kɛɛl kä ruaadɛ ni Yecu Kritho. Ci Yecu Kritho cɛ jɛ lat ɛmɔ. Kɛ liaadɛ. Wi̱c jiath kä Kalvari cäŋɛ ni cuɔ̱cdɛ ca jɛ lat. Ki ca cop jɛn dhieec rɛl riet ŋuan. Ca wä jɛn rut ɛ cuɔ̱cdan kä kabri kɔn. Kä ŋot ɛ car kɔn ɛ dueec ɛ Kuoth. Ɛ cäŋɛ ni dueec in ca ka̱m jɛ cɛ kɔn no̱ŋ mal. Aleluya. Amen. Ɛ Yecu Kritho lat kɔ mi jɔɔc ɛ te mal thi̱n ɛ jɛn ram mi ŋun kɛn ŋun mal. Amen. Ca wee cäŋɛ ni buɔ̱ɔ̱tkɛ cikɛ kɔn jakä gɔw nikä. Cikɛ kɔn jakä gɔw rɛy luny ni kɔn. Kɔn ti ɛ ci jiɛn kɔn Kuoth kɛ duer. Ɛ jɛn ɛ ci Yecu Kritho ben jakä lɔ. Aleluya. Amen. An cɛ li̱w kä ti ŋuan. Cɛ li̱w rɛy yieekä. Ci tëëdɛ cɛ dak kɛ Kuoth ɛ cäŋɛ ni Kuoth ëë la jak guil kɛ nyaŋ thiaŋ kɛn ŋot kɛ mi guili. Ɛŋu ci tuɔɔk? Ɔ duer la dɛk ɛ kam raan kɛnɛ Kuoth. Lat Yecu Kritho ɣöö bɛ raan ben jakä lɔr kä yieen duer. Ca lat bä cɔalɛ Emmanuel mi luni ɣöö Kuoth cɛ jiɛn nhial cɛ ben wi̱i̱ mɔ tëë kɛɛl. Amen. Aleluya. Amen. Tëë kɛɛl kɛ kɔn kuël bä lat ni ŋu mi cɛ ben jak ni na thɔl lɔr kä mëë ci na yiɛn. Kɛn mëë ci na jiɛn ɛ jɛn ɛn dee na pen wä känä kä dee na pen tëk in do̱raar. Ci Yecu Kritho cɛ ka̱n cɛ bä lat kɛ puɔ̱nydɛ. Ok, kɛ tuɔ̱c mɛn rɔɔdu jɛ. Example mi tɛk tɛk ɛlɔ̱ŋ. Bɛ nhial gua. Ala Yecu Kritho kɛ ben wi̱i̱ mɔ. Mi ca jɛ lak kä Jɔrdɛn Jɔ̱ɔ̱n. Ca dueer jɛ lak puɔ̱ny. Kɛ bɛ wä kä Golgotha kɛ bɛ wä li̱w kɛ kui̱diɛn. Aleluya. Amen. Ala ciaŋ jiäk ran. Mëë dee ran da̱a̱k kɛ Kuoth ala dueer nɛɛni diaal ala kɛn cɛ kulɛ naŋ tɔ cɛ kɔn ben ba̱ny ciaŋɛ. Aleluya. Amen. Amen. Jɛn tëë punishment ni kɛ kui̱ dueer ɛ jɛn ciɛ ka̱n ɔ cikɛ kɔn. Yes. Kɛ Baibol lat jɛ päl la dueer ɛ lia̱a̱. Ɛn Yecu Kritho cɛ ciaŋɛ cɛ ben ka̱m kɔn ciaŋɛ ni jiäk cɛ kulɛ li̱w kɛ jɛ kä Kalvari kɛ banɛ rɔ duɔth ala ti lɔ. Aleluya. Amen. Yecu Kritho cɛ ciaŋ jiäk kɛnɛ ciaŋ dueeri kɔn. Dueeri ci kɔn da̱a̱k kɛ jɛ cɛ jɛ kulɛ ben ka̱n ala dueeri kɛ ba jɛ puɔt kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ lɔc piny cɛ gua̱a̱r dan canɛ rɔ duɔth ala ti kɔn. Kan lɛ ni Yecu Kritho ciɛ lɛ raan kä. James ciök 2 riɛt 8 kɛnɛ 9. Ŋuɔ̱t kɔn kä ka̱n wä banɛ jɛ ŋa̱c ji̱ lɛ dɛŋ. Duundɛ ɣöö kɛ Kuoth ba̱a̱ŋ Kuoth ca yɛ kɛn. Kä ŋa̱th. Kä ŋa̱th. Kɛnɛ mɛ ciɛ lɛ jiɛn ɛ muc. Kɛnɛ mɛ ciɛ lɛ raan ɛ muc cok. Ciɛ luɔt lɛ ni kun. Ciɛ luɔt lɛ ni kun. Ɛ thilɛ ram mi dee rɔ liak. Ɛ thilɛ ram mi dee rɔ liak kɛ jɛ. Aleluya. Amen. Ɛn täämɛ in ca kɛn kɔn tiɛɛl ɛ raan. Min malɛ rɔ diakɛ jɛ ŋi̱i̱c an kɛ Yecu Kritho. Kɛ ɣöö latdɛ jɛ gua̱a̱ ɣöö dee raan rɔ liak kɛ ɣöö cɛ Kuoth jek. Ba ciɛ ɣöö ci ka̱n jek. Mɛn go̱r kɔn rɛy ka̱n ɛ tieŋ do̱raar. Di rɔ liak kɛ mi ci la̱t. Kɔn tieŋ do̱raar tieŋ kɛ ti kuk kɔn kɛ la la̱t kɛ ɣöö banɛ jɛ kulɛ jak. Pek kɔn dhom kɛnɛ lɛr kɛ guɛɛr kɛ ɣöö banɛ tieŋ do̱raar jek. Banɛ ɣöö cop kɛ ɣöö tëë tieŋ ni ti ci ka̱n bap kä go̱r kɛn tieŋ mi do̱raar kä jɛ bi cop. Kɛ ɣöö tieŋ mi do̱raar la̱t ki jɛ rɛy ka̱n ɛ. Ca wä thilɛ ram dee rɔ liak kɛ jɛ kɛ ɣöö ciɛ rɔ lɛn i̱ Kuoth. A Kuoth baaŋ Kuɔth i̱ ben. Ɛ Yecu Kritho lat ɛmɔ. Mëë ci raan jiɛn nhiamdɛ kä raan loc nhiamdɛ gua̱a̱th in cä duth. Ɛ jɛn luny nyɔk kɛ ɣöö bɛ raan ben jakä lɔ. Ka̱n tɛɛkä. Ka̱n. Lɛt Yecu Kritho kɛ riɛmdɛ. Aleluya. Amen. Lɛt Yecu Kritho kɛ riɛmdɛ. Tin diaal ni lät kɔn kɛ rɛy yiëëkä, lät kɔn kɛ rɛy kɛnä mi ca lat Yecu Kritho. Go̱o̱r kɔn tin do̱raar rɛy kɛnä mi ca lat already. Thilɛ ram mi dee rɔ liak kɛ jɛ, a Kuoth baaŋ Kuɔth ciɛ ka̱m kɔn. Aleluya. Amen. Ci kɔn thok thi̱n. Ci kɔn ka̱n, ci kɔn lat. Kɛ duth dhaar. Thilɛ ciöt dɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi dee nath kɛn kɛ jɛ gɛr ciöt Yecu Kritho. Man dɔ̱diɛn ɛn ka̱n in ci kɔn jɛ ciɛ lɛ raan ciɛ mi dee kɔn rɔ raan liak kɛ jɛ lɛ dee Kuoth. Kɛ liak Yecu Kritho. Nyɔth ɛn kɔn ka̱n ɛ ciɛ ɣöö bi jɛ ŋa̱c i̱ ciɛ lɛ ji̱n mi ti nyuurä. Ba tëëkɛ mi bi la̱t rɛy kɛnä. Cä wä te ɣöö tëëkɛ nɛy ti lɛ jɔk kɛnä. Kä go̱o̱r kɛn tëk mi do̱ra. Canɛ wä kä ɣöö ka̱n la bath kɛ jɛ. Ka̱n bi puɔ̱nydɛ la ja bath. Tëëkɛ ni nyuur rɛy luaak bath ci kɛn tiɛn tëëkɛ bath. Bämɛ bath ma kɛn inya. Bath cɔm wɛɛk. Ku ti la ɣöö ka̱n bath mɔ. Kɔ banɛ pal ɛ ben raan ba loc ka̱n. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Mi ka̱n ba guay ɛ bath thi̱n. Ciɛ bath kɛ guɛɛr. Ciɛ bath kɛ nyir. Ciɛ bath kɛ mɛ, ciɛ bath kɛ jɛ mɔ. Ciɛ bath kɛ car. Ciɛ bath kɛ hotel. Guay ciɛ bath thi̱n. Ba loc in walɛ kɛ ciöt Jesus. Amen. Tëëkɛ ni go̱o̱r tëk mi do̱raar. Jɔk kɛnɛ ci marɛ kɛnɛ. Kɛ mi wa ji̱ go̱o̱r i̱ kɛnä ba go̱o̱r i̱ tin dee tëk mi do̱raar jek. Go̱o̱r tëk i̱ ti ca kuɛn ti ca ji̱ kiɛ lat i̱ mi lät kɛn kɛ. Ciɛ cum i̱ bi gɔ̱a̱r i̱ kɛnä. Ciɛ ɣöö kɛn Yecu Kritho li̱w ba do̱o̱ ci kɛn jäl kɛ rɛy kɛnä go̱o̱r kɛn tëk mi do̱raar kɛ jɔk kɛnä. Aleluya. Ba thaak ŋa̱c. Kɛ ɣöö ɛ ben raan bɛ ka̱n lɛ ben nyɔk tha̱a̱nyɛ nhiam. Aleluya. Ciɛ bath kɛ mɛ ciɛ bath bi dɔɔ ba biɛ tha̱a̱nyɛ tɛ. Aleluya. Ba ka̱m ji̱ Kuoth. Ka̱n bath bɛrɛ. Yɛn kula luny kɛ kɔn nhiam Kuɔth mi ci kɔn ci banɛ luny kɛ go̱o̱r kɔn ka̱n ni canɛ bath banɛ luny Kuɔth. Kɔn ka̱n mi cɛ bath ba tikɛ do̱raar ba wä jiɛn. Galatia cio̱k 5 rɛy duɔl ni 21. Ka̱n la bath. Tiɛɛl yɔ̱ŋ kuanɛ. Tiɛɛl yɔ̱ŋ kuanɛ ruɔl. Amäni cieŋ tin cɛ kɛ. Amäni cieŋ tin cɛ kɛ lär i̱ diɛ. Lar ji̱. Lar ji̱ yɛ. Ce̱tkɛ mëë cɛ yɛ kɔn luäk. Ce̱tkɛ mëë cɛ yɛ kɔn luäk. Kɛn i̱ lat kɛ ŋuak ti̱ti̱. Kɛn lɛy ti lat kɛ ŋuak ti̱ti̱ tin te tiɛɛl thi̱n kɛ gak kɛ lär kɛ nyuɔɔk. Cikɛ kuäär Kuɔth bi jek. Tiɛɛl nyuɔɔk ni tɔ̱ kɛn Yecu Kritho ka̱n yal kɛ kui̱dɛ. But ci kɛn a bak. Hallelujah. Amen. Ta̱a̱ rial kä but ci kɛn a bak. Nyuur kɔn i̱ duun kɔ but tëëkɛ ni ti ci kɛn kiɛn ba mi kɛ 2012. Kɛn ɛn ni lo̱c jɔk but ja̱a̱r i̱ duun kɔ. Tëëkɛ ni ti muɔ̱t kɛ kiɛt bä but ci kɛn kɛ rɛy kɛn ci ka̱n jɛ bak. Tëëkɛ ni ti ŋi̱i̱c, ba cikɛ ŋi̱i̱c rɛy kɛn ala ci bä kɛ, te tha̱a̱ŋ niɛn ɛmɛ mac, tha̱a̱ŋ niɛn ɛmɛ tëkɛ. Aleluya. Amen. Cɛ ka̱n ɛ bap mi gua̱a̱ cɛ bap ti nɔ, but still, tëëkɛ mi lɛl rɛy duëë Kuɔth, tëëkɛ ka̱n ɛ bap. But go̱o̱r ɔ mɛ jɛ ŋa̱c ɛn walɛ cɛ ka̱n ɛ bap tuɔɔk ba lo̱cɛ. Amen. Aleluya. Amen. Kuoth Nhial in piny bä kɔn moc kɛn kɔ. Amen. Kɛ ci kɔn thɛr rɔɔdɛ. Amen. Ca wä ni ti lat kɛ ti ci kɛ ti̱ti̱ tin te lär kɛ tiɛ kɛ guɛɛ rɛydiɛn. Ti̱ti̱ ca cieŋ kuäärä kɔ ben ɛn ɛ tɛk. Ci ɣöö kɛn Yecu Kritho li̱w kɛ kui̱diɛn. Ca ka̱n rialikä ba cikɛ ka̱ndiɛn bath. Haleluya. Amen. Kɛ kɛn kɛn guɔ̱ɔ̱rä min dee tëk in do̱raar wä nööŋ rɛy känä. Cikɛ ɣɔ̱ jal kɛ jɔk känä. Kɛ tëk mi do̱raar guiɛny kɔn a rɛy kä ti bɛc bɛc. Haleluya. Amen. War kɔn jɛ rɛy kä ti bɛc bɛc ku kɔn rɔ lɛ riɛny. Nyuɔth jɛ mi ci tet kueeri nɛ kä go̱o̱r ɣä dueel derɛ thia̱k ci nɛ cuk. Ɛn Yecu Kritho mɛ go̱o̱r ɣä jɛ raan ɛ lun ɛn duɔ̱pkɛ. Ciɛ mi ci na rɔ kap thi̱n nɛnɛ ɛ kä go̱o̱r ɣä rɛy känä. Kɛ ɣöö lo̱k ɣä päl ɣɔw kä lo̱k ɣä päl ɛ Kuoth. Aleluya. Lo̱k ɣä bɛ rɔ ŋuɔk kä gueer ɛŋui̱. Lo̱k ɣä bɛ rɔ ŋuɔk kä leer ɛŋui̱. La wa dee nɛ kɛ mi tɔt. Aleluya. Ala jɛn jɛ lɛ gɛr gɛr. Kä duɔ̱ɔ̱r in bap ci wɛ. Aleluya. Amen. Bap ci wɛ. Ku kɔn la war ni kɔn rɔ̱dan kɔn thilɛ mi bi kɔn nyɔk. Aleluya. Amen. Thilɛ mi bi kɔn nyɔk. Mi ŋäri cɔt cäŋ kuäärä Kuɔth in thil bi̱i̱ mi la bi̱i̱ kuën ba iluɛra. Haleluya. Amen. Tiet ka̱n. Haleluya. Amen. Tiet ka̱n. Cu yi̱ŋ kɛ ti kɔ̱kiɛn. Ji̱n bä a tha̱a̱ŋ luaac ci te mac bi tha̱a̱ŋ te raar. Ŋäc ɛn dee tëëkɛ ni ti gua̱a̱mɛ ti tëëkɛ pastor. But gua̱a̱mɛ ja̱ mac. Ja̱ bi wal ɔ Kuoth ka rɛp kɛ ni ti ca kän. Ti ni ɔ pa̱nykiɛn cikɛ kän wala wa rɛp kɛ ni ti kän kän kɛ ni ti ci kän. Cikɛ kän wala rɛp kɛ ni ti ci kän. Haleluya. Amen. Kä ni ti ci kän diɛn bap. Ba kulɛ rɛp ni rɛ ni ti kän kän diɛn bap kiɛ ni ti kän diɛn bap. Haleluya. Amen. Cikɛ bap kɛ diɛn bap rɛp diɛn bap. A ci tuɔɔk i̱ tɛk ɛ rɛp bi soci. Amen. Go̱o̱r da̱a̱k cikɛ kän la ka riep kɛ kɛ ni ti ca kän. Go̱o̱r kɔn ɛn ka̱n ɛn can cäŋ mi nyuur kɛ kɔr i̱ luaak ɛmɛ a thil mɛ bath. Amen. Haleluya. Amen. Ko ɛ jɛn päl kɔn ɔ ko tiekɛ mi dee kɔn ɛ jɛk rɛy känä ma la tiekɛ dɔrɔ. Mi cɛ bath la mi jaŋ ni ji̱ ca ba̱ny ni ko bi luc kä bi rɔ jiök i̱ ka̱n dee cɔɔk bath gua̱a̱th mi cɔɔk thil. Go̱o̱rɛ jɛ nyɔk. Ezekiel ciɛ 18, wi̱i̱ 24. Kɛ mi ci nɛy tin lat kɛ cuŋ rɔ ri̱t rɛy lɛn cuŋ ni kɛn. A lat kɛ ni duer. Kɛnɛ mi jiääk tin lat kɛ ji̱ nyuɔɔn. Tin lat kɛ ji̱ nyuɔɔni. Kɛn dee kɛ tëk. Kɛn dee kɛ tëk. Thilɛ lat cuŋ kɛl, thilɛ cuŋ ni kɛl. Thilɛ cuŋ kɛl mi ba nyɔk kɛ tiɛm kä tiɛm ci kɛn kɛ lat. Kɛ kui̱ thil lat. Kɛ kui̱ thil ŋäthä. Kɛ kui̱ thil ŋäthä. Mi lät ni ciek kɛnɛ duer. Mi lät ni ciek kɛnɛ duer. Tin ci kɛn kɛ lat. Tin ci kɛn kɛ lat. Bikɛ li̱w. Bikɛ li̱w. Ji̱ cuŋ ni mɔ kɛ ɣöö ri̱t ɛ cuŋ ni kɛn. Wi̱c mi ci raan ciaŋ ɛmɛ wä cɛ kɛ pät cɛ wä dee. Tëëkɛ bi cɛ wä ka̱n tuɔɔk. Cɛ lät cuŋni kɛ cɛ ba̱ny piny. Cɛ wä diɛn tuɔɔk kɛ mi jiääk. Cɛ wä thɔk, cɛ wä kual, cɛ wä kuäär, cɛ tiɛɛl wä la. Wa bikɛ li̱w kɛ cikɛ ciaŋdiɛn ci kɛn ɛ päl cikɛ duer. Wi̱c mi cikɛ ka̱ndiɛn wä bath somewhere. Haleluya. Amen. Cikɛ ka̱ndiɛn wä bath buɔ̱ndɛ ci kɛn ɛ bath thi̱n ɛ kɛ ɣöö cäŋɛ ni tha̱a̱ŋ nath ci kɛn kiɛn bath wi̱c ca. Go̱o̱r ɣöö jalan banɛ jɛ ni. Cäŋɛ ni ti bath kɛn nath wi̱c ca. Yɛ wee lɔcdan. Ci kɛn wuni bath wi̱c ca, wi̱c ca. Män ci kɛn kɛn. La ran a kui̱ci ci ka̱n a bath rɛy mɔŋä. Ko cɔk wä cɔk kä mi ciɛ jɛn ciaŋ tɛ̈kädɛ. Kä wa mi go̱o̱r ɛ bi ram mi keri ci ŋa̱c biɛ ŋa̱c kɛ lɛpdɛ. Aleluya. Amen. Keri ci mi thok ba ŋa̱c kɛ lɛpdɛ. Mi la lat ɛ tɛth thi̱n cɛ cik. Go̱o̱r luäk. Kä jɛn problem mään mɔ ko̱r cikɛ lëë kiɛn luäŋ kɛ kuɔ. Thilɛ bi ci raan ɛ lat ba rɛy mɔŋä do̱r bɛ tëëkɛ ram mi wi̱i̱ muɔ̱ny mi tɔt. Bi ka̱n wä bak bɛ kui̱c luɔt. Go̱o̱rä bi ka̱n luɔc jɔk. Amen. Aleluya. Amen. Ka̱n wä ti̱i̱kɛ ti la mɔŋ ɛ ti̱i̱kɛ kɛ ti bak ka̱n kiɛ kɛ ti ci ka̱n bak. Canɛ jɛ ŋa̱c i̱ ka̱n la bak dɔrɛ. But ci kɔn go̱o̱r bi kɛn kɔn bi duer kɛ bak. Aleluya. Amen. Mɛn tɔ diɛn ni ɣöö ka̱n la moc kɛ jɛ thi̱n kɛ banɛ jɛ go̱o̱r thi̱n ɛ tɛ̈ kɛ pal. Kɛ tukdan kɛ banɛ ŋuɔ̱t kɛ go̱o̱r mi yɛ ŋa̱c i̱ ci tɛ̈ mi töl rɛy nyin ɛ Kuɔth. Bɛ luc nhiam Kuɔth kɛ ti̱i̱du kɛ pälikä. Kɛn ɔ bi rɔ rialikä kɛ bi cok kɛ bi kɛ nyɔk luɔt. Amen. Aleluya. Amen. Bi ŋuɔ̱t kɔ bi jɔɔn ni nɔ bi kɛ guɔ̱ɔ̱r nyɔk. 18:21 wä kä 23. Ezekiel. Mi ci ji̱ dueer rɔ ri̱t kä dueerkiɛn. Mi ci ji̱ dueer rɔ ri̱t kä dueerkiɛn diaal. Tëë ci kɛn kɛ la̱t. Tëë ci kɛn kɛ la̱t. Kɛ bikɛ ŋuɔ̱t kä diaal luɔ̱k. Kɛ bikɛ ŋuɔ̱t kä diaal luɔ̱k. A bikɛ la̱t ni min la ŋut kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. A bikɛ la̱t ni min la ŋut kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. A bi cikɛ bi liŋ. A bi cikɛ bi liŋ. Bikɛ tëk. Bikɛ tëk. Thilɛ duer kɛl kä dueer tëë ci kɛn kɛ la̱t. Thilɛ duer kɛl kä tëë ci kɛn kɛ la̱t mi bä nyɔk kɛ tëk. Kui̱diɛn. Kɛ kui̱diɛn. Kui̱ cuŋni tin ci kɛn kɛ la̱t. Kɛ kui̱ cuŋni tin ci kɛn kɛ la̱t. Bikɛ tëk. Aleluya. Amen. Mi ci ji̱ dueer rɔ̱diɛn ri̱t kä tëë ci kɛn kɛ wä nyɔk. Ɛ bikɛ nɔɔni bikɛ cuɔ̱ŋ lat kä bikɛ ŋuɔ̱t kä nyɔk ɛ tëk. Ɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny kä tëë ci kɛn kɛ wä dee. Cikɛ bi tëk. Kɛ kui̱ cuŋni tin ci kɛn kɛ pay lat ɛ tɛ̈. Cikɛ bi li̱w bikɛ tëk. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Canɛ rɔɔdan ri̱t dämaari. Aleluya. Amen. Kanɛ mɛ ca lɛ kɛ mi tɔt. Yecu Kritho bɛ riɛmdɛ tëk kɛnɛ tin kän. Ŋa̱c jɛ ni ci Yecu Kritho cɛ ŋu lat kɛ kui̱diɛn. Lia̱a̱dɛ Kalbari ciɛ mi tɔt. Cieŋ ni mëë Kuoth kɛnɛ jɛ la kɛnɛ la rɔ na bi kuak kɛn bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ci riɛmdɛ lo̱o̱n go̱o̱k ɛ kɔn jakä gɔw. Aleluya. Amen. Ɛ tëk. Ɛ tëk kä ram mi ci riɛm Yecu Kritho mi ci ni luth kä ci ni tëk. Canɛ luny nhiam Kuɔth kä canɛ cuɔ̱ŋ ɣɔn kɛ lɛlɛ kä canɛ ŋuɔ̱t Kuɔth canɛ kɛ ɣɔn kɛ banɛ kɛ tëk. Aleluya. Conclusion kä thok. Tekɛ do̱r a ŋa̱th kɛ dee. Yecu Kritho cɛ ŋa̱c thiɔk ɛ Mɛthiw cɛ bärɔw kɛ cɛ ŋuan. Wä kɛ cäŋ jɔk tëëkɛ nɛy ti ŋuan bi gui̱c. Wä kuäär yakɛ ruɔ̱ny i̱ go̱o̱k lat. Cakɛ Yecu jiäk thok raar. Kɛ ciöt wä kä lat kɛ nyuuth ni ti ga̱a̱c kɛ naan. Wä jiö cien i̱ nyäk ŋäc buɔ̱ɔ̱c rɔ gäk. Ti te nhiam tɔ̱ cikɛ ni diaal tin cɔl a kuäär ni Kuoth, kuäär ni Kuoth tin bo̱o̱c cäŋ kuäär ɛmɛ. Ɛn ni ram mi lɛt ba ka lɛl kä thoŋ Nuäär ram mi lat ca lat nɛ kɛ ɣöö tëëkɛ ni ti lat kɛ kä cikɛ bo̱o̱k kɛn. Lat kɛ ni cɛ leth ɛn min ca lat. Aleluya. Amen. Kɛn ni tin kulɛ lat ni kɛ kɛn ba kulɛ ɣɔc jay tɔ. I̱ ci ni nyäk ni ŋäc kɛ ɣöö lat kɛn ni kɛ ci kɛn lɛ mi tin ci kɛn kɛ lat lɛ. Kɛn min go̱o̱r Kuoth ɛ lɛ met kɛ ɣöö lɛ met nyuɔth ni luth. Aleluya. Amen. Mi lɛ mi duɔ̱ɔ̱r lɛ nyuɔth ni ɣöö duŋ ram mi ti jiö nɛn ni nɛmɛ. Ciɛ lat du kɛ jɛ. Yes. Ɛn cɛ la jiök raan mi dual ji̱ ŋäcɛ. Mi cɛ jiɛn deri duel la kɛ ɣöö dual ji̱ ŋäcɛ. Ban mi luth ni jɛ ci duel dee la. Kɛ ɣöö luth ni jɛ. Riet Kuɔth canɛ lam mi kɛlɛ. Aleluya. Amen. Canɛ lam mi kɛlɛ. Ɛ kɔn ci lam mi kɛ canɛ lam mi kɛlɛ. Amen. Ɛ kɛn bi kɔn bi nööŋ ti kɛ ɣöö ci ma lat yɛ. Amen. Ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny a moc kɔn kɛ yiëë lɛ ben riɛn i̱ Kuɔth Nhial kɛ ciöt ci. Amen. Kɛ moc kɔn kɛ lath lɛ ban ɣöö tɛk kɛ mi do̱ra. Yes. Amen. Ni ti ca lat ba nyak cä wä ti ti kɛ ni ti lat ruac go̱o̱k ba ci kɛn kɛ lɛ rɛy känä. Tekɛ mac lɛ kɛn kɛ jɔk känä. Ti kɛ ni ti la riet Kuɔth ci kɛn kɛ lɛ rɛy känä ala wi̱ny mi pa̱nykiɛn ba du. Kɛn kɛ kɛn te tha̱a̱ŋdiɛn mac. Tëk tha̱a̱ŋdiɛn. Tëk in do̱raar lat kɛ jɛ rɛy känä kän ka̱n mɔ Yecu Kritho. Jɔ̱ɔ̱n nhiam kɛ Jɔ̱ɔ̱n ti̱ti̱ cio̱k 5 ruet 10 bäkɛl, conclusion. Tëk in do̱raar lät kɔn rɛy känä kän ka̱n puɔ̱nydɛ ɛ jɛn gat Kuɔth ni Yecu Kritho. Thilɛ ka̱n dɔ̱diɛn. Cio̱k 5 riet 11 wä kä 12. Kɛnɛ mɛ ɛ jɛn, ɛ jɛn, ɛ jɛn nin. Kɛnɛ mɛ ɛ jɛn nin. Ɛ ɣöö ci Kuoth kɔn ka̱m tëk mi do̱raar. Ɛ ɣöö ci Kuoth kɔn ka̱m tëk mi do̱raar. Ɛ tëk mɛ ɛ tëk rɛy gatdɛ. Ɛ tëk mɛ ɛ tëk rɛy gatdɛ. Ram mi tekɛ gat Kuɔth tëkɛ tëk. Ɛ ram mi tekɛ gat Kuɔth ala Yecu Kritho tëkɛ tëk mi do̱raar. Ram mi ci tekɛ gat Kuɔth thilɛ jɛ tëk. Ram mi ci tekɛ gat Kuɔth thilɛ jɛ tëk ɛmɛ. Haleluya. Amen. Tëk mi do̱raar jekɛ jɛ kɛ Yecu Kritho. Ɛn ciöt Yecu jɛ la ka̱n. Dee kɛ kulɛ la raar ni. I̱ te tëk mi do̱raar gölä kä ka̱n gölä. Kɛ Yecu Kritho gölä kä ciöt Yecu ɛ jɛn ka̱n puɔ̱ny. Ɛn tëk mi do̱raar ca thok puɔ̱ny Yecu. Kä ɛn ka̱n ɛ jɛn Yecu. Ca cuɛ ram mi tekɛ gat Kuɔth, mi tekɛ gat Kuɔth ɛ tekɛ dɛ. Tëkɛ tëk mi do̱raar. Duundɛ ram mi thil gat Kuɔth thilɛ jɛ tëk ɛmɛ, mi la tëk in do̱raar, ci ma tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. Haleluya. Amen. Ɔ canɛ jɔwä ni banɛ tëk mi do̱raar. Banɛ jɛ la rɛy känä ci ma jɔk känä. Tin jak kɔn kä rɛy. Kɛ ci kɔn dee cuth rɛy känä. Kä ci kɔn dee wä rɛy tëk mi do̱raar canɛ kɛ pɛn. Canɛ jal lɔr kɔn ci jäl ka ti kɛ pial. Haleluya. Amen. Jɛn la conclusion kä kɔn ɔ tëk mi do̱raar lat kɛ jɛ rɛy känä. Kɛn ka̱n puɔ̱nydɛ ɛ Yecu Kritho. Ala Puɔl cɛ na jiök ɛnɛ. Ji̱ Rɔm cio̱k 5 riet 17. Cɛ wä kɛ duer ram kɛl ci lia̱a̱ nɛy diaal yiɛn. Kɛ kui̱ ram kɛl kä kum min ca lat ɛ ram kɛl ni Yecu Kritho di̱t lɛ ri̱n di. Yecu Kritho cɛ na bän jakä lɔr kä duer mëë ci nɛy diaal jiɛn. Ɔ banɛ pal. Banɛ pal kɛ gua̱th a rɛw kärɔɔdi. Ŋäc yɛ mi ci ka̱n bath. Kuɛ jɛ mi ciɛ ba ti ba bä lan ti. But banɛ pal nɛnɛ. Go̱rɛ banɛ pal kɛ ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Cɛ bi muɔ̱ny ni kɔn kɛ yiëë mi lat kɔn i̱ riet kɛ jɛ kä ruaadɛ ci mal lɛ biɛnɛ. Kɛ ɣöö kɛnɛ jɛ lat ni ti lat kɛ lɛ bi kɛn ba jɛ tɔ. Cɛ lat ni ti lat ni kɛ ba. Ɛ ci kɛ ni guur ɛ kɛn ba jɛ tɔ. Kɛ ɣöö nɔ banɛ pal kɛ ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ kɔn muɔ̱ny kɛ yiëë mi dee kɔn riet kɛ luäŋ kɛ lɛ lät kɛ jɛ. Kä banɛ pal kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi cɛ ka̱n ɣöö bakɛ kui̱ci bi Kuoth jiök a luɔcɛ. Juuc ni ka̱n.